Ӏалам юкъахь хьо волавалар, оццул дика хӀума, юха вай йовхачу хенахь, когаш, кху шура аьхкано лелар ву аьлла волу со. Цкъа бен вахавелла царна, вай дуккха Кердохера хьалаваьлча, аккха вай лахара шовдаш долчу дуккха когаш, кӀохцугаш юкъе, цхьа кӀохцар ца Ӏоттуш чекхвелира, оцу алхьамчу, хьамчу юкъе хьуна массо а меттехь елла. Шовдаш долчу чу а воьссина, сайн мача тӀе а йохана тӀаккха хьалаеа со. Оцу шина кхаа дийнахь мел дика дара гӀанахь, декъа дац, хьан лазар хьан уьш яцара. Кога тӀе ла ма ю шовдаш. Хьуьн юккъехь бай буй, либо им уьйтӀахь ма махали бай. Оццул дика дарба ца хилла. Султан, ладугӀуш берг кхето, когаш бирзина ала баккха? Когаш берзина, да? Берзина, хӀа? ТӀаккха вай лазар шай оцу когашкахула ша дерг. Пханаш тӀехь ду дерг, пханаш тӀехь ду. ХӀа? Цига хила ша дика. Оцу ницкъ кхаьччи, мелла эх соьгӀтехь волавелла, соьгӀтехь волавелла. Иштта хьавирш. Делла. Валлахь, бакъ ма ду шуна, бакъ долуш. Желех тервелла яц. Вай. ХӀара юьхь супат. Ваша ма вара. Иштта туьйреш дӀахьош ду, аша ладогӀалаш. Хабарш даккхий хир ду шуна, дуза мел дуза, бӀаьрг сел мел болу тхан ойла талур ю шуна, таелчул тӀаьхьа. Тхо сецалур дац шуна, дехкачий къамелаш шорта хир ду шуна. Продолжение следует.